Akola ye, yes muziki, nouveauté 100%. Eka uje, FANO. Courage, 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 chica jabe. Courage, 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 tamata veia. Marina rô tanagna tamatavy satria igezane igny tsy sangisangy izy tsy nagnavakavaka na olo millionnaire na olona mpivavaka izy tamin'igny rô nanomboka tamroy samby jery toetrandro karaha hafahafa by sady tamin'igny karaha mbola nandindy sady nagnanagnapi zany jery nandiny commence tamin'ny efatra zasy tafipetraka misy rano kepakepaka sa tragno ty ho rebaka commence tamy valo maro rava tragno nirotsako ragnano tanagna jiaby feno rano de samby nikorotoka nandeha nitondra aigny agnatin'ny ady mafy antegna sady nanentegny tokony efa tsapanao raha tiako tantaregny tokony fagnampy rô antsena sembentsena poegny. Courage, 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 chica jabe. Courage, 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 tamata veia. Courage, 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 chica jabe. Courage, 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 tamata veia. Ya magnome akorazy atsika tamatavy tsy maintsy mbolo lamagna ihany atsika jiaby satria fagnarenan'ny tamatavy de tsy vita agnatin'ny taogna raika ya ampio namagna karaha hitantegna mora aby mitantarananjy fa koa nagnatry maso anao de tsisy sangisangy olo jiaby niady tamy biby tsy hita maso raha andeha amono fa tsy andeha anafosafo karaha simple aminanjy aby rô mangalatafo raha mampalahelo igny mandatsa dranomaso de potika lycée simba koa CG université sekoly BDB hatramy société de tsisy rapare na ireo mpianatra mampalahelo be potipotika aby rô boky sy cahier mbola mila fagnampiana avy amy benzersé karakôry alizé fa le vare agnaty sacé fa tegna DGP zay mangataka monnaie mahatony resere fa tanagna ty mamay. Eka uzy, de tandrignesa tsara rô zamy vazovazo alefaso migna rô le tôlo lasy kakazo koa le vary agnaty tante rô maro efana azo koa fizaragna ananjy rô de tegna mampalazo de karakaranjany aby tamy kezany lasalasa ndraiky rô serana tendroy alefaso makaty fa zamy vitivy nagnembakembagna aby rô tôlo latety olo jiabijiaby rô lasany nandrafitra lasa ndraikatra aby rô hatramy vitipatsika efa simba migna rô nandeha narafidrafitra sagnatrany vavaka raha boaty lafikasika. Courage, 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 atsika jiaby. Courage, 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 tamata veia. Courage, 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 chica jabe. Courage, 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 tamata veia. Kerana kaganara zakeny papaby mbola tsisy cyclone karany kezany beaucoup de choses perdues détruites pour la Nations Unies venez vous voir ici family mais qu'est-ce qui se passe regardez les conséquences et de nous la Russie asiatique à Texas WhatsApp pour l'humanité la fraternité méthode de la pauvreté c'est que l'insécurité la famine l'éducation la malnutrition et patron trouvez-vous la solution. Yes, malgré la troisième guerre mondiale s'éclate un bombardement des missiles gauche-droite en Israël, en Iran, à Dubaï, les Américains. Courage, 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 chica jabe. Courage, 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 tamata veia. Izy ane tamy premier mi-temps mbola takiukiunigny fa izy nitra deuxième mi-temps fiveregnana avy tagny igny nanimba raha maro tout le monde. Williams Record. US Music. US Music. US Music.